Velkomin í Laugardalinn, velkomin á Iðagarð, nýslegið og nývökva kennugrasið, velkomin á heimavöll Þróttar, en eina sanna heimavöll þar sem Þróttur taplaus í sumar, þannig á kennugrasið. Góðan daginn, góðir áhorfendur hér á Sport TV. Við erum mætt hér í Laugardalinn þar sem leikur Þróttar og Fjarðabyggðar fer senn að hefjast. Þetta í 8. umferðinni í fyrstu deild karla og það við hæfi að byrja á því að fara yfir liðin, en lið gestana þannig skipað að í markinu Kyle Kennedy, númer 2 Sveinn Fannar Sæmundsson, númer 3 Hector Penna, númer 6 Stefán Þór Eysteinsson fyrirlið, númer 7 Bjarni Mark Antonsson, númer 8 Elvar Ingi Vignisson, númer 11 Andri Þór Magnússon, númer 15 Hafþór Þrastason, númer 16 Brynjar Jónasson, númer 17 Hákon Þór Sófusson og númer 24 Viktor Örn Guðmundsson. Þjálfari Fjarðabyggðar Brynjar Þór Gestsson. Lið heimamanna í þessum leik þannig skipað. Í markinu Trausti Sigurbjörnsson, númer 3 Hallur Hallsson fyrirliði, númer 5 Aron Ímir Pétursson, númer 7 Oddur Björnsson, númer 9 Viktor Jónsson, númer 11 Díon Akkoff, númer 14 Hlynur Hauksson, númer 19 Karl Brynjar Björnsson, númer 22 Andri Haraldsson, númer 23 Aron Grín og númer 26 Gretar Atli Gretarsson. Þjálfari Þróttar Greg Ræder. Dómarar í þessum leik eru Pétur Guðmundsson og honum til aðstofar Smári Stefánsson og Steinar Steffensen. 8 umferðir búnar í deildinni. Þróttarar eru efstir, eru þar með 18 stig, unnu fyrstu 6 leikina en töpuðu svo í síðustu umferð fyrir Fram. Búið að vera ágætis byrjun, eða bara góð byrjun hjá Þrótti, eru búin að skora 17 mörk og aðeins fá 3 á sig. Fjarðabyggðsmenn eru í 3. sæti deildarinnar með 15 stig og sigruðu Selfoss í síðustu umferð 2-0. Mikið rönn búið að vera á Fjarðabyggðsmönnum, aðeins tapað 2 leikjum í sumar og það var fyrir báðum Akureyrar liðunum. Annars hefur þetta verið mikið rönn hjá nýliðunum eins og segir. En hér fer allt til klárt á Þróttaravellinum hérna í Laugardalnum, gömlu hallarflötinni, og Pétur dómari, já, allt eins og á að vera, og það eru Fjarðabyggðsmenn sem byrja með boltan og þetta komið á stað. Viktor með boltan, kemur sér í smá vandræði, vel pressaður af Díon. Bjarni tekur boltan hérna, já, það hart barist hérna, aukaspyrna, þetta rétt. Viktor með sendingu hérna fyrir, en Þróttararnir bæði þessu frá. Þetta fór boltinn bara í gegn, en Fjarðabyggðsmenn spila hér í gulum búningum. Þetta nú gamli Þróttarar Neskóstað búningurinn, en þetta nú öllu jafna varabúningur Fjarðabyggðsmanna. Viktor, en boltinn hefur farið út af og dæma yngast. Hann ekki að grínast línuvörðinn, segir hann við Brynjar Gestsson, en hann ofta að grínast samt þessi línuvörð. Já, ég bara læti hér í byrjun. Það verður að huga hérna leikmanninum Aron Grín, sýnist mér. Ég veit ekki betur en það sé bara innkast, en ég veit ekki, kannski búið að gera eitthvað annað. Sá ekki betur, en hann dæmt innkast, hann Smári. Jæja, en Grín staðinn upp og þetta virðist vera allt í góðu. Það verður gaman að sjá hvað gerist hér.
Jú. Hvað gera þér? Spennandi. Já, það er bara svona. Fjarðabyggð heldur boltanum, Þróttararnir sparka honum til þeirra, vel gert. Þá geta þeir hafið Brynjar Gesson Jónasson með sendingu hérna yfir á Svein Fannar. Þróttararnir bæði þessu frá í innkast. Svein hérna með sendingu yfir á Hákon en þannig er ekki alveg og þá kemur Stefán Þór Eysteinsson Fannar. Það er hörkubarátta og það er dæmt aukaspyrna á Rafn Andra Haraldsson. Eins og segir, þetta er toppslagur í deildinni og hvorugt lið ætlar sér að tapa hér stigum, það er alveg ljóst. Kemur hérna Viktor með aukaspyrnu inn í tegin en þeir bæja þessu frá. Og þetta er svona hálfari en Trausti tekur þetta en búið að dæma rangstöðu. Ágætis tilraun hérna hjá austanmönnum. Þá koma Þróttarar. Þeir ná þessu. Það er Hektor og Elvar Ingi. Viktor tilbaka á Kyle. Kemur Andri Þór með boltan. Langa sendingu hérna ætlaði Elvari en þetta var nú út í buskan bara. Þá koma Þróttararnir og hérna kemur, hvað gera þeir hérna Þróttararnir? Aron Green með sendingu yfir og það er búið að flauta, Rangstað. En þetta hefði alveg geta orðið nokkuð gott, þetta var vel gert, kom svona eiginlega upp úr engu hérna. Gion vann boltan hérna á miðsvæðinu og hérna en kannski klaufalegt hjá Viktori að láta nappa sig þarna í landhelgi. En þá koma Fjarðabyggðsmenn. Hafþór hérna yfir á Viktor, hann á Elvar og þessi bolti fer til Aron og hann er hérna á Viktor Jónsson. Viktor gefur hérna yfir á rétt framhjá, þetta var engin annar en Rafn Andri Haraldsson. Þessi sókn hefði nú svo sannarlega geta farið öðruvísi en það munaði ekki miklu í þessu. Aftur missa Fjarðabyggðsmenn boltan hérna og uppskapast hætta, var þetta rangstaði í fyrra skipti en núna bara hitti Rafn Andri ekki markið en virkilega vel gert. Hvað er með markspyrnu? Og það er Elvar. Sveinn með innkast. Og Hákon sparkar boltanum bara út af. Ekki vel gert. Koma Þróttarar, Viktor með skalla hérna yfir á Ótt Björnsson. En það er búið að flutta. Það eru fleiri leikir í dag í deildinni. Það er einn leikur búinn í 8. umferð. Haukar fóru góða ferð austur og Selfoss og unnu þar 1-0. Annars er að frétta að það eru Víkingur Ólafsvík Grindavík er núna klukkan 14 líka eins og þessi leikur og Þór Akureyri Grótta einnig klukkan 14. En hér koma Þróttararnir. Fínn bolti hérna hjá Aron Ýmir. Þetta var ekki fallegt svona í fyrstu að sjá. Hafþór Þrastason, hann fær gult spjald. Þetta leit ekki vel út á Aron og eins og ég segi, þegar maður sér allt í fyrsta skipti þá lítur þetta ekkert rosalega vel út en hann liggur þarna Aron. En þetta var svolítið grátaralegt. Sjáu þið. Smári alveg á fullu með flaggið. En hann uppskar gult spjald. Og þá
og eins og ég var að segja á hann þá BI Bolungarvík fram klukkan 15 og síðan síðasti leikur í 8. umferðinni klukkan 16 dag HKK í Kórnum. Nú að vera í þessari deild sem margir segja nú sé nú bara eins og skemmtilegsta. Þetta líka óvissan svo mikil oft og það ýmislæti í gangi. En hérna kemur aukaspyrna sem að Hlynur Hauksson ætlar að framkvæma. Og einhver þá kemur þetta kemur Hlynur með aukaspyrnu hérna inn í. Það skalla frá Gíon. Það Hallur Hallsson fyrir liði með sendingu, flotta sendingu hérna en aðeins svo fast. Þetta var vel hugsað hjá honum Halli en þetta var bara aðeins svo fast í þetta sinn. Þróttararnir eru líklegri eins og staðan núna. Þeir eru líklegri svona Fjarðabyggðmenn svona aðeins tilbaka og eiga í smá vandræðum en þeir eru líka búin að búa til færin fyrir Þróttarana með því að vera að missa boltan til þeirra. Svona algjör óþarfi og ég veit að Brynjar Gesson lagði ekki upp með. Þarna fór nú boltinn í hendina en það ekki dæmt á Viktor Röttu og það aukaspyrna. Bolti fór nú aðeins í hendina á honum að undan en það eins og maður segir hönd í bolta eða bolti í hönd. Veit það ekki en þeir uppskera eftir þetta aukaspyrnu. Viktor var við það að komast inn, brotið á honum og þetta bara þetta skotfæri. Og mér sýnist þeir eru þarna með boltan Hlynur og Andri skjóta á það að Rafn Andri taki þetta og þá kemur Rafn Andri með skotið og þetta vel varið hjá Kæl. Gott skot hjá Rafni Andra Haraldsinni en svona kannski aðeins svo laust, svolítið laust. Það svona og líka kannski vantaði smá upp á snúningin en markskot það og þá það hotspinna sem að Þróttar að fá. Hlynur með hana, Kæl út markinu og það bara aftur hotn. Já, það töluvert pressa á Fjarðabyggðsmenn. Og þá kemur hotspinna hinum inn og það Rafn Andri sem að framkvæmir hana. Hér kemur hún inn í teginn og Kæl aftur. Það bara svona endurtekið. Og þá Gíon með boltan. Já, kloppi sko og fyrir með boltan og hvað gerist þarna? Þessi kloppi sá dýrasti sem ég hef séð, penna, hann vill gleyma þessu og það ekkert, þetta var svakalegur kloppi. Það má nú ekki gera grín á mönnum, þetta var svona óvænt. Það gaman að þessu, já, eins og ég segi þá eru liðnar hér 11 mínútur af leiknum og staðan 0-0. Þróttarar heimamenn toppliðið í deildinni töluvert betri. Hér liggur var hann fyrir meiðslum Bjarni Mark Antonsson og hér koma Þróttararnir með hamborgara fyrir okkur sportífismenn og við tökum þetta með þökkum. Ég og Guðmundur, kollegi minn, tæknimaður, tæknihundur, var á golfvellinum í dag. Gekk vel. Þá kemur Viktor með aukaspyrnu en Trausti tekur þetta. Trausti búinn að vera flott tímabili á Trausta í sumar. Og vaksa mikið, góður markurur Trausti Sigurbjörnsson. Þá kemur Viktor hérna
Hvað gerir Viktor? Reynir sendingu hérna yfir á Brynjar. En Karl Brynjar síðan, svona hálfgerður nafn hans. Reynir að koma boltanum frá og það er búið að flauta og það er rangstaða. Eins og segir, það er Trausti. Hvað gera Fjarðabyggðismenn hérna? Sending fyrir. Új, þetta var nú bara svona næstu því. En bolti fór yfir og þetta var Elvar Ingi sem átti þetta skot sendingu. Og það er komið 1 mark í leiki dagsins en Víkingur Ólafsvík eru konir yfir á móti Grindavík og Alfreð Már Hjaltalín skoraði markið eftir 6 mínútur leik. Hérna kemur fyrirgjöf frá Elvari en Brynjar nær þess ekki og Trausti handleggur þetta. Annars 0-0 á Akureyri ennþá sem og hér í Laugardalnum. Koma Þróttararnir, Aron Ýmir, sendingu hérna, langa sendingu en þetta fer alla leið til Kennedy í marki Fjarðabyggðar. Spetni hérna langt frá markinu en Grétar Atli, nei, Karl Brynjar Björnsson segi og þá koma þeir, það eru Aron Ýmir og það er Díon, hann gefur hérna yfir á smá misskilningur í gangi þarna og þeir halda boltanum. Aron yfir á Rafn Andra, það er bara skot á mark, það er fyrsta markið komið hérna og það er engin annar en Hlynur Hauksson sem gerir það á 16. mínútu. Snöpp sókn hjá Þrótturum og endaði með laglegu skoti í fjærhornið og Keil Kennedy átti ekki, hafði ekki séns í þennan bolta. Topplið Þróttar komnir yfir 1-0 og þetta var kannski það sem var búið að liggja í loftinu hérna í Laugardalnum og þeir þurfa nú heldur betur að gera sig í brók austanmenn ef þeir ætla ekki að illa fara með við það sem er búið að sjást, en sjáum hvað setur. Já, stúkan tekur við sér hérna, Lifi Þróttur, mættum alveg vera fleiri hérna, frábært veður og aðstæður hérna bestu. En þá er að sjá hvað þeir gestirnir gera, heyrðu, hvað er að gerast? Nei, smá svona dream on. En eins og ég segi, þá er að sjá hvað gestirnir gera. Búið að vera skakkafull í liðinu hjá þeim en það er engin afsökun, leikurinn er 11-11. Þannig spilast fótboltaleikur. Elvar með skalla bakvið sig, Brynjar Jónsson missir boltan og þá kemur Viktor Jónsson. Reynir hér sendingu yfir á Gion Jeremy. Hvað gerir hann með Viktor og Stefán Þór hérna í sér og
en hann bara fer alla leið og alla leið út af. Það er markspyrna frá marki Fjarðabyggðar. Eins og fyrir sig Þróttararnir töpuðu sínu fyrsta leik í síðustu umferð þegar þeir töpuðu svona kannski óvænt fyrir Fram. En á meðan að Fjarðabyggð vann Selfoss. Bæði lið duttu út úr bikarnum líka í síðustu umferð. Þróttarar, hérna kemur sending hérna yfir en það er enginn á kantinum. Otti Björnsson ætlaði sér að svona, en Rafn Andri, hann fer nú í þetta samt en hann hafði kannski átt að vera þarna bara. Þá koma þeir, eins og ég sagði áðan, þá töpuðu Þróttararnir í síðustu umferð fyrir í bikarkeppninni, Borgunarbikarnum, þá töpuðu fyrir Vestmanni 2-0 og Fjarðabyggð lá 4-0 fyrir Val. Og þá kemur Oddur og hann vinnur hornspyrnu. Þróttarar með kast. Aron Ýmir fær boltan aftur. Hér eru Odd Björnsson og Aron með sendingu. Viktor í eimi við Andra Þór og Andri Þór vinnur þetta. Fjarðabyggð á boltan. Viktor hann á sér í nokkra auka metra. Viktor aftur með kast. Þróttararnir á þessu. Aron Ýmir og Hallur með sendingu. Andri náði ekki að koma þessu frá og þá koma Þróttararnir. Oddur Björnsson með boltan. Hvað gerir Oddur? Hallaði honum á Viktor en Viktor svona eiginlega kiksar og þeir kiksum hver annan. Viktor ennþá með boltan og hotspyrna. Þetta var svolítið vel gert. Samt svona smá daðraðdans þarna í hlupa á hvern annan Þróttararnir en Viktor náði þessu. Funheiti Viktor Jónsson en Kyle Kendi ver þetta í hotspyrnu. Það fyrir bara, það liggur mark í loftinu hérna. Kemur Rafn með hotnið. Þetta lendur hérna fyrir og kemur hérna skot en þetta var náttúrulega alveg glatta skot hjá Hlyni Hauks. Hann er líka búinn að skora. Þróttararnir eru hættulegir þegar þeir koma í þessar skyndisóknir sínar og það sem þeir gera vel er það að þeir eru komnir margir fram og þetta verður þrautinni þyngri fyrir Fjarðabyggðarmenn. Hérna kemur Brynjar Jónasson en þetta er vel gert hjá Karl Brynjari Björnssoni. Nær þarna stóru tánni í boltan og traustum við boltan út. Brynjar Jónasson markahæsti leikmaður Fjarðabyggðar með 3 mörk en hjá Þrótti er Viktor Jónsson markahæstur með 7 mörk. Það vera alveg funheitur drengurinn. Hérna enn mistökin. Þetta var nú ekki vel gert og þeir missa boltan og kemur Viktor Jónsson. Hvað gerir Viktor? Hann kemur hérna upp að sendi fyrir en Kyle Kendi tekur þetta vel gert. Og þá koma þeir svona óþarfa vera að missa boltan svona, fá aukaspyrnu og beint á Þróttarann.
Andri Þór áðan en hérna koma Fjarðabyggðismenn. Hector, hann reynir bara skot en þetta er framhjá. Já, að gera að reyna. Þú verður að skjóta á markið ef þú ætlar að skora og það er bara að gera. Þessi fór reyndar framhjá. Koma Þróttararnir, Aron, sendingu hérna upp. Það er í kantinn en það er enginn nema Hafþór Þrastason og gefur hérna yfir Viktor Örn og dæmt á Fjarðabyggð, en ekki sáttir á bekknum. Aron Ýmir, hann ætlar bara að taka þetta. Aukaspyrnu kanunarnir eru hérna fyrir innan. Já, gefur hérna tilbaka á Gretar Atla Gretarsson, Garbaðinginn Knáa, fyrirhundi leikmaður Keflavíkur. Já, Meisir, Hlynur, skot, Kæll kemur með þetta. Andri Þór segi aftur að hann að gefa á Þróttarana. Nei, það er mark, gjörðu svo vel, það er 2-0, alveg herfilegt. Þetta kom nú bara upp úr engu og þurru og ég veit ekki hvað og hvað. Hvað var í gangi þarna? Við erum að sjá þetta aftur, kemur skotið og Kæli með boltan gefur hérna á. Þetta er bara sjálfsmark af Guðs náð. Bjarni Mark Antonsson fær þennan heiður að þessu marki því að þetta var sannkallað sjálfsmark en við þurfum ekki að ræða það meira. Sjálfsmark er það og staðan er orðin 2-0. Þetta kom svo flatt hérna að maður var ekki alveg meðvitaður um þetta en þá komu Þróttararnir og hvað og þeir eru að fá aukaspyrnu hérna hjá Pétri dómara. Brotið á honum. Þetta er skotfæri. Brotið þarna á Aroni Green. Það er markaskorarinn Hlynur Hauksson. Nei, hann er sendur í burtu. Tyllir sér í vegginn. Það er Rafn Andri Haraldsson sem að gerir sér líklegan. Já, það er Aron Lloyd Green. Skulum sjá til. Það er Aron með skot en þetta er varið. Kyle Kennedy tekur enga sessa og lætur þetta bara í horn. Enn hornspyrnan í þessum leik. Þróttararnir hafa töglahaldi á sig og alveg skelfilegt að fá svona, já, klaufamark, aulamark, ég veit ekki hvað orð á að nota á þetta. En svona er bara fótboltinn. Og það kemur hornspyrna og hvað gerist þarna? Það er daðradans í tegnum og Kennedy tekur þennan. Staðan 2-0 fyrir Þrótti þegar að 26 mínútur rúmar eru búnar að þessum leik. Stöðin í 1-0 voru svona Fjarðabyggðismenn að reyna en svo fá þeir þetta annað mark á sig og hvað gerist hérna? Viktor, nei, Díon er boltanum. Hann er komin í skotfæri, reynir skot, þetta fer í Bjarna Mark og þá koma Fjarðabyggðismenn, jæja, sýnið nú hvað við getið. Það er Hafþór Þrastason með sendingu hérna upp á Brynjar Jónasson. En þetta er bara markspyrna. Já, það er enn að tínast fólk hérna á völlin og þetta bara, það er gott.
Þróttar eru þekktir fyrir flottar veitingar og hamborgara fyrir þá sem eru svangir og geta drifið sér bara hingað. Kemur Aron og Hallur og Karl Brynjar. Langa sendingu hérna upp vinstri kantinn. Þar er Hlynur en þetta er aðeins og langt og markspyrna. Það er ennþá 0-0 á Akureyri og Víkingur Ólafsvík er ennþá 1-0 yfir. Hér er staðan 2-0 og það er líka að geta þess að það er pessudeild kvenna. Þar er staðan 1-1 Valur IBVF. Leikur sem var frestaður held ég, eða færður til. Já, það er Trausti Sigurbjörnsson hérna yfir á Aron Ýmir og hann yfir á Aron nafna sinn Green. Ára Rafn Andri Karl Brynjar sendingu hérna fyrir Viktor Jónsson og svo kemur Oddur Björnsson og hann er. Og hvað gerist þetta núna? Þeir bjarga þessu á línu. Gion hann kominn framhjá og átti bara eftir að senda boltar en Viktor Örn var fyrir þessu. Þessi mátt setja meiri kraft í skotið og þá kemur Penna, Hector Penna. Þetta er aukaspyrna. Æ, strákar. Svona. Þetta er óþarfi. Pétur Guðmundsson við öll tök á þessu. Líka lögga. Þess ekkert svo mikið við hann. Ekki bolti hérna. Viktor gerir sig kláran hérna að taka þessa aukaspyrnu. Góðu bolti fyrir. Það er Elvar í baráttunni. Sveinn Fannar. Það er Þróttar að taka þetta Rafn Andri. Viktor hérna og svo Oddur. Gefur hérna fyrir og þar kemur Hallur. Yfir á Aron Ýmir. Aron á Aron. Og Rafn. Það er hérna fyrirgjöf fyrir markið og þeir eru í einhverju vandræði með þetta hérna Fjarðabyggðsmenn en Viktor Jónsson nær þessum bolta. Gefur hérna yfir á Odd en þeir bjarga þessu í innkast. Já, þeir eru að opna þetta hérna heimamenn. Stundum er eins og Fjarðabyggðsmenn veit ekki sitt rjúkandi ráð. Við langt eikast frá Aron Ýmir. Það er inn í Marteig. Þeir vilja að bæða þessu frá og vindurinn hjálpar aðeins. Og það er Aron með innkast. Þetta er ekkert bara Hollywood. Og þá er það Karl Brynjar með sendingunni fyrir á Hlyn Hauksson en þetta er aðeins og fast. Það er náttúrulega smá vindur og
og boltinn eins og hann er léttur og fljótur hvað gerist. En nú Kennedy með þetta á hreinu og sendir hérna langan. Það er Penna í baráttu. Hann er eitthvað pirraður. Jæja, opið mark. Nei. Já, Hallur reynir. Markið var opið, markmaðurinn var ekki í markinu og að gera að reyna ef tækifæri gefst. Það er kvartning inn í stúkunni. Hvað er þetta? Lifi! Gíon og Viktor Örn í baráttunni. Viktor hefur betur og sendir hérna fram og þar er Brynjar en hann er þess ekki og innkastið sem að Fjarðabyggðsmenn fá. Það er að Hektor og Stefán fara inn. Smári Stefánsson með þetta allt á hreinu. Já, þetta er á brattan að sækja fyrir gestina hérna. Heimamenn í góðri stöðu, 2-0 með marki á 16. mínútu frá Hlíni Haugsinni og síðan kom sjálfsmark frá Fjarðabyggð. Og svona skrautlegt sjálfsmark. Ég skora okkur að skoða þetta hjá okkur á síðunni sporttv.is. Síðan er eftir leik í dag, þá er þetta nálgast viðtöl og atvik úr þessum leik inn á síðunni sporttv.is. Síðunni nákvæmlega sem þið eru á, þeir sem eru að horfa. En hérna eru Fjarðabyggðsmenn, Bjarni Mark, Antonsson gerir sér líklegan til að taka. Pétur Sölvedar kemur sending hérna fyrir og hvað gerist þarna, boltinn inn í teig en hann fer. Þetta gæjar enginn til að ná í þessum bolta, ágætis bolti. Jóni Bjarni Mark, en þá kom Fjarðabyggðsmenn, Hektor er að hjálpa, hvað er hjálpin sem á að vera hérna til staðar? Jeremy Bjarni Mark já, þeir eru aðeins að vakna hérna gullir og glaðir en vel var hérna með, hvað gerir Brynjar Jónasson? Nei, hann er þess ekki, heldur er Grétar Atli Grétarsson á undan í þetta og kemur þessu í innkast. Grétar Atli eins og ég segir fyrir undir leikmaður Stjörnundar og Keflavíkur. Og þá koma Fjarðabyggðsmenn Stefán og Elvar og það er sending hérna yfir á Svein Fannar Sæmundsson, hann með sendingu. Þeir vilja fá eitthvað fyrir sinn snúð en fá ekki, nei, það er bara Steinar Stefánsson línur aðstoðardómari. Hann
dæmir það bara markspyrnu. Sko maður mismælis ekki með línuverði, þeir vilja ekki láta kalla sig það, en það er þetta orðið ekki til lengur. Það er aðstoðardómari. En ég held að falli flestur í það að segja þetta orð línuverður, nema þeir sjálfur. Það kemur Gion og Viktor búinn að spila ágætlega hérna í bakvarðarstöðunni. Vinstri bakvörður uppalinn hjá FH þessi strákur, hefur leikið líka með Víking Reykjavík og Fylki. Þá kemur Viktor Jónsson, en Viktor Örn Guðmundsson tekur þetta ekki. Og hérna dettur boltinn á milli og býttu, hvað er að gerast hér? Nei, Viktor Örn kemur þessu bara hérna upp í palla. Það er pall. Já, uppaði þessu frá. Það er Brynjar Jónasson, hann er í baráttunni. Það hlýtur að vera aukaspyrna, dómari. Jú, þetta er aukaspyrna á Grétar Atla. Brynjar fljótur að gefa hérna yfir á Elvar. Og það er aukaspyrna. Það er svolítið grótaralega hérna í. Elvar Inga Vignisson. Og ég sé það að dómararnir segja nei og það er örugglega merki það hvort hann hefði átt að fá spjald. Það er náttúrulega ekki með búnað eins og í Pepsi-deildinni. Svona talk búnað. Það er alltaf að vera vitlaust að okkar aukaspyrnan á að vera. Hvaða smámæla sem er þetta? Ó, rúlaði einn hring. Það er Viktor sem ætlar að taka þetta. Skotmaður góður og skulum sjá hvað gerist núna. Kemur spyrnan. Hörkuspyrna en framhjá. Gott skot en bara aðeins og hátt. Leitaði ekki þangað sem átt að fara. En eins og ég segi, þá eru Þróttarar bara með verðskuldaða 2-0 forystu hér. Þegar að 5 mínútur eru eftir af fyrri hálfleik. En það getur allt geð. Kemur Rauny, það er bara smá samband hérna hjá Kyle Kennedy og ég held að hann ætti ekkert að vera að gera þetta með þetta marki sem hann fekk á sig nr. 2. Leit ekki vel út. Allur, Gion. Já, vel gert, snakkaralegur strákur og Viktor og Stefán og þá kemur þriðji til bjargar og það er Hákon Þór Sófusson sem bjargar þessu. Ágætis sprettur hérna hjá Gion Jeremy Akhoff. Þá kemur yngast hérna langt yngast frá Aron Ýmir og Fjarðabyggðismenn koma þessu frá sér og þá kemur Jónas og Grétar Atli hérna í baráttu og það er Brynjar Jónasson er dæmdur brotlegur. Smá baráttu svona karlmanns en Pétur sagði eitthvað athugavert við þetta. Þá kemur markaskorarinn Hlynur Hauksson. Skoraði fyrsta mark leiksins á 16. mínútu og síðan kom annað mark í sjálfsmark á 25. mínútu og hérna er inn í teig Karl Brynjar hann eitthvað í einhverja taktík og þá er það Hlynur gefur hérna yfir á Aron þá er það Rafn Andri og það er hællin á Aron aftur
Þá erum við uppi og þar Hlynur mættur, vel gert. Sendingu hérna fyrir og hvað er Viktor Jónsson með skalla en þeir bæði þessu frá. Og þá Hallur Hallsson, þetta nú eðlilegt guldspjald, ætti að vera rétt, já. Það var svona óþarfi á Halli, hljóp beint í pennakallinn held ég. Það er að gera út af við hann bara. En guldspjald það og rétt. Kemur Viktor og Viktor ennþá með boltan. Hann skuggalega fljótur þessi drengur og þarna aukaspyrna aðeins og fljótur þarna. En búinn að eiga frábært tímabil þar sem að skora 7 mörk og verið lykilmaður hérna í liði Þróttar, topplið Þróttar. Og eins og staðan núna þá ekkert að gefa þetta efsta sætið sitt eftir. Og þá kemur hérna Brynjar Jónasson með sendingu og þeir halda áfram. Þetta aukaspyrna. Guldspjald, annað gula spjaldið. Og það Hlynur Hauksson sem fær þetta gula spjald. Eitthvað að kvarta þarna eftir brot á Sveini Fannari Sæmundsinni. Svo sjá hvað Fjarðabyggðismenn gera. Þetta tækifærin sem þeir eiga að nýta sér. Það akkurat svona moment. Það allt klárt. Við erum að detta hérna alveg í hálfleik. Þá kemur sendingi fyrir. Ja, þetta bæjarhættunni frá. Viktor. Nei. Flotta sendingu hérna fyrir. Nei, þetta fyrir beint á Aron Ýmir og þá kemur Gion. Leikinn snakkarlegu náungi. Nú gaman að vera með boltan. Viktor Brynjar Jónasson með skalla fyrir afturfyrir og Elvar Ingi kominn hérna. Hvað gerir hann? Þetta var illa farið með færi þarna Fjarðabyggðismenn. Elvar að mínu viti hefði nú bara átt að skjóta eða koma honum fyrr frá sér boltanum. En svona þetta bara. Þá kemur Aron Ýmir með sendingu og Gion. Rapp. Og Langstað. Smári Stefánsson með þetta allt á hreinu, aðstofardómari og þá flautar Pétur Guðmundsson dómari til fyrri hálfleiks. Staðan hér í Laugardalnum 2-0 fyrir heimamenn í Þrótti. Það var Hlynur Hauksson sem skoraði fyrra markið á 16. mínútu en annað mark Þróttar var sjálfsmark á 20. mínútu. Við ætlum að taka okkur smá pásu og sjáumst að vörmum sporum. Takk. Sýndu hvað þú getur á pepsideildin.is.
Hver einasti vinnudagur fullur af spennandi tækifærum. Við sköpum hagkvæma og hentuga umgjörð fyrirtæki af öllum stærðum og gerðum land allt. Við viljum að þú og þitt fólk eigi góðan dag. Reytir. Velkomin til starfa. We've been looking for someone like you for a very long time. The future is running out. You have to come with us to change it. Why me? He thinks you can fix the future. You wanted to see Tomorrowland. Here it comes. Tomorrowland, A World Beyond. Frumsýnd 27. maí. Ljósveitan fer að mestu eða öllu leyti ljósleiðara og með henni á íslensk heimili háhraðatengingu sem ber allt að 5 háskerpu myndlykla og önnur nettengd tæki fjölskyldunar. Yfir 80.000 heimili allt land eiga nú þegar kost á ljósveitunni og yfir 1000 bætast við í hverjum mánuði. Hvað með þitt? Fáðu þér ljósveituna hjá eftirtöldum aðilum. Míla. Premium frá Dominos. Þegar þið langar í alveg ekstra góða pítsu. Allskins spennandi áleggstegundir sem gera premium pítsurnar svo sannarlega einstakar. Fáðu þér premium. Þú átt að pottþétt skilið. Dominos. Sýndu hvað þú getur á pepsideildin.is.
Jæja, góðir áhorfendur, þá fer allt að verða klárt hér í Laugardalnum. Seinni hálfleikur að hefjast hér í leik Þróttar og Fjarðabyggðar. Nú, þeir sem eru að koma að tækjanum núna, 2-0 er staðan fyrir Þrótti. Verðskuldu staða hefði jafnvel geta verið meira ef að þeir hefur nú nýtt þau fjöldafæra sem að Þróttararnir fengu. Fyrra mark leiksins koma á 16. mínútu, það var Hlynur Hauksson sem gerði það eftir snarpa sókn og í rauninni þá bara klaufaskapur Fjarðabyggðsmanna að missa boltan. Og svo mark númer 2 er, já, ég segi það að fara í sögubækurna sem eitt af sjálfsmörkum ársins, jafnvel bara áratugarins. Ég veit að Magnús.net er sammála mér. Hann er hérna með mér ásamt Guðmundi Óla, tæknimanni og tækni undur. Mjög ánægður með sína menn í gær, Guðmundur Óli, en hér er leikurinn hafinn og það eru Þróttarar 2-0 forysta og þeir hefja hér leik í seinni hálfleik. Og þeir koma hérna, það er sparkað í, Hafþór Þrastarson sparkar bara í hann. Aaron Green og það er spilna. Aukaspilna á Bjarna Mark Antonsson. Það er aukaspilna hérna. Það er Hlynur Hauksson og Rafn Andri sem að Rafn með sendingu fyrir. Það gerist eitthvað inn í teignum en leikurinn heldur áfram. Það er enginn að biðja neitt svona beint. Jeremy og Rafn Andri, hann getur nú skotið. Gefur úr Dion, Jeremy og gestirnir bæja þessu hefja stað í sókn. Það var Brynjar Jónasson, þetta er góður sprettur í honum. Hallur Hallsson er hérna í honum og Hallur Hallsson kemur þessu í hornspyrnu. Ég sagði á þann að það hefði verið Bjarni Mark sem braut hérna en það var ekki rétt hjá mig því það var Andri Þór og hann uppskar gult spjald. Þetta
allt á hreinu hérna. Enda með 2 menn, góða menn hérna, sikkur með mig. Og þá það hornspyrna sem að Fjarðabyggð með og það Viktor Örn. Já, ég veit ekki hvað þetta var en þannig var þetta ekki gott. Vel gert þetta hjá Bjarna. Hann á Viktor með sendingu fyrir og þetta bara skot eiginlega en þetta fer fram hjá. Vel gert hjá Fjarðabyggsmönnum. Vel gert hjá Bjarna Mark og boltinn á Viktor Örn og skotið. Já, aðeins fram hjá, kannski metir eitthvað svoleiðis en vel gert var þetta. Þannig það smá líf hérna í austanmönnum. Og þá koma Þróttararnir, Rapp og Karl Brynjar, Oddur, Aron og Hlynur missi boltan og Stefán Þór og það eiga boltan og það Sveinn Fannar. Það Elvar og kemur Stefán á Elvar og já, það aukaspyrna, tríóið með þetta allt á hreinu hérna. Viktor með skot og þetta verður fram hjá að gera reyna. Heyrist þessi áhorfendum hérna. Kötturunum. Sveinn Þróttar. Skemmtilegir personur þar og leikendur. Þá kemur skalli hérna, boltinn aftur til Trausta í markinu og Brynjar pressar á hann og þá kemur Hrafn Andri. Karl Brynjar og þeir eru hérna og það Hallur, Aron Green, hérna yfir á Aron Ímir og þar Díon. Þetta aukaspyrna. Nei, segir Pétur, áfram með leikinn. Bara vel dæmt. Hann dæmdi ekki. Þá koma þeir. Hákon hleypur þarna upp og svona styttist í að Fjarðabyggðsmenn fara að gera breyting á sínu liði. Ingvar Áspjöld lítur að vera næstur inn. Kemur hornspyrna. Farinn meina Þróttararnir en ekki segja dómararnir en ekki gera þessir nú máltíð úr þessu blessaðir Fjarðabyggðsmenn. Svona þetta bara. Trausti með markspyrnu. Viktor Jónsson. Henni tekur þetta og hvað gerir? Já, bara aukaspyrna. Áfram með leikinn, ekkert vel. Þetta aukaspyrna. Og Stefán Þór Eysteinsson gerir sig líklega til að taka það og hann gerir það og gefur hérna sendingu fyrir en það Karl Brynjar og Hektor Penna þarna hinum megin og svo kemur Viktor Örn með sendingu. Þetta framhjá. Það svona eins og ég segi Þróttarar höfðu öll tök á þessum leik í fyrri hálfleik og 2-0 fórustu verðskuldað en svona Fjarðabyggðsmenn það svona aðeins meiri baráttu í núna heldur en í fyrri hálfleik en nú lítið búið af þessu 6 mínútur, 7 mínútur búnar og já, Pétur er ekkert að flauta okkur svona smámunni, þetta bara vel dæmt hjá honum og Hrafn Andri og
Stefán, sendingu hérna fyrir á Brynjar og hann með Gretar alla í sér og þá koma Hákon með boltan, næstu því viti, Dífa, eitthvað. Dion. Hann með sendingu hérna upp á Hlyn Hauksson og þá kemur Hlynur með sendingu fyrir markið og það skalli en þetta framhjá. Ágætis færi hérna hjá Þrótturum og það var Oddur held ég sem átti þennan skalla framhjá. En þetta svona búið að vera merki Þróttar, það skyndisóknin. Hér skipting hjá Fjarðabyggð, inn á kemur Ingvar Ásbjörn Ingvarsson og út af fer Andri Þór Magnússon. Kemur ekki óvart þessi skipting. Andri Þór búinn að standa sig bara prýðisvel í þessum leik. Maður kannski hann hafði náttúrulega upp fyrir fyrsta mark Þróttar. Man enginn eftir því. Þá koma Fjarðabyggðsmenn, Brynjar. Hann nú mágur þjálfarans. Svona eins og við förum í smá fjölskyldutengsl hér. Þjálfarans Brynjar Þórs Gessonar. En það hornspyrna, Viktor Örn tekur hana stutt á Ingvar Ásbjörn sem hann gefur hérna fyrir og þetta hornspyrna. Fái hérna tvær í röð. Það kannski við hæfi að tjekka á. Þá kemur hvað gerist þarna inn í teignum. Þeir eru með boltan Fjarðabyggðsmenn og svo skot frá penna, þetta bjargað Karl Brynjar og hvað, þeir bara einn á boltan, hvað koma þarna 3 gulir og nei, þá koma bara kemur Oddur Björnsson, skínandi leik hérna og nei, þeir bæði þessu frá, það er meira líf í þessum leik núna heldur en í fyrri hálfleik og þarna svona smá brot, hann meiddur, valla svona mikið meiddur, ég veit ekki. Þá koma Fjarðabyggðsmenn en nei, það er ekkert sem gengur hérna. Þá kemur Dion, fýll sprettur yfir á Viktor Jónsson í baráttunni en Fjarðabyggðsmenn koma þessu frá, það Hafþór Þrastarsson og í innkast. Það svona fínasti sprettur hérna hjá Dion Jeremy. Langt innkast og boltinn dettur hérna, dettur til Kyle Kennedy í marki Fjarðabyggðar. Þá byggja hér upp sókn. Penna gefur hérna yfir á Elvar. Vel gert hjá honum og eiga þetta. Það Sveinn Fannar og Hafþór. Þá kemur Hákon Þór og Stefán með skot en þetta út á bílastæði. Svo hátt fór það. Að gera að reyna og bara fínasta sókn hérna hjá Fjarðabyggðsmönnum. Þeir ætla ekkert að, þeir eru 2-0 undir og þeir ætla bara að
reyna að halda því eða, já, ég auðvitað skora, reyna að skora. En ekki búin að vera síðri hitt í seinni hálfleik þó að fyrri hálfleikur hafa nú verið algjörlega þróttar og verðskulda þá fórustu sem að þeir hafa. Þá koma þróttarar. Oddur. Og þá koma Fjarðabyggðarmenn. Það er sending fyrir og það er Trausti kemur út af markinu og bæir þessu frá. Það er eiga flott tímabil Trausti Sigurbjörnsson. Og þarna Penna, Hector Penna. Ennþá 0-0 á Akureyri. Og svo er ennþá 1-0 á Ólafsvík, þar sem Ólafsvík og Grindavík eigast við. Hér er staðan 2-0 eins og áhorfendur vita. Sveitvanar kemur hérna á Bjarna Mark. Hann á Brynjar Jónasson. Hvað gerir Brynjar? Hann ætlar að reyna að sópa sig þetta í gegn. Hann er ennþá með boltan og reynir skotið. Þetta var vel gert hjá honum og þetta fór í stöngina! Boltinn fór í stöngina og sóknin heldur áfram en Traustins verður bæir þessu frá. Þetta var vel gert hjá Brynjari Jónasinni. Tók þetta bara upp á einstæmi og skaut hörkuskot í stöngina og þeir fengu seinna tækifærið en Trausti Sigurbjörnsson hann sá við þessu og þá koma þróttararnir. Gion Jeremy, hann er að spóla sig þarna í gegn og þetta er vel gert, vel gert. Þetta var alvöru, kallmennska. Og hérna kemur, Trausti þarf að taka sprettinn. Langt síðan hefur tekið svona sprett, en vel gert. Já, það er smá líf í þessu bara núna hérna á 45 sekúndar kafla. Og þá var aðeins búið að hægja á þessu. Þetta var bara virkilega skemmtilegt. Það er innkast. Já, við erum líka að hrósa dómarunum. Þeir eru búin að hægja góðan leik hérna, allir þrír. Og Pétur Guðmundsson, betur þekktur sem Pétur Lögga. Hann er bara búin að hafa góð tök á þessu og þetta er búið, og allar ákvarðanir réttar. Það er ekki búið að vera ein vitlaus ákvörðun. Og þá koma Fjarðabyggðarmenn. Bjarni. Hákon og það sóknir er ennþá og þá verða Ingvar Ásbjörn. Hvað gerir Ingvar? Hann með sendingu hérna á Bjarna og Bjarni aftur á Ingvar. Ingvar kemur með hann hérna fyrir og þar er Aron Green sem að bæir þessu í horn. Þeir eru bara Fjarðabyggðarmenn, þeir eru vaknaðir og þeir ætla sér. Þeir ætla sér ekkert að þetta verði bara eitthvað grín hérna fyrir Þrótt. Þeir eru svo sannarlega búin að gefa þeim leik hérna í seinni hálfleik. Og hérna kemur bolti fyrir og það er Sveinn Fannar. Nei, hittir ekki boltan, já, kemur. En þetta heldur áfram og þá koma Þróttararnir. Og já, hörkubaráttu hérna en það er enginn. Og verið svona sem að Þróttararnir hafa svona ósjálfrátt átt verið að dragast tilbaka og það er alltaf hættulegt þó svo lið sem er fórustu að draga tilbaka, að fara tilbaka með skilaboðin ætti að vera haldið áfram strákar en það er spurning hvort að það náist veit það ekki, Guðmundur Óli veit það ekki heldur og þá koma Þróttarar Rafn Andri og Hallur Hallsson gefur þetta sendingu yfir á Hlynur Hauksson Hlynur á Odd Björnsson Oddur og Hall við erum með hérna spilir í gangi sem er alltaf gaman að en ekkert verður úr og þá koma Fjarðabyggðarmenn og Hákon með boltan Þetta var léleg sending á Hákoni. Ég skil reiði Brynjars Þórs Gessonar. Hann átti að gera mun betur þarna í þessari stöðu. Hákon Þór Sófusson
því að þetta var alveg upplagt tækifæri hér í uppsiglingu, en það svona þegar menn ekki alveg 100%, þá kemur Viktor Jónsson hérna og hörð barátta hérna og þetta vel gert hjá Hafþóri Þrastasyni, hann bara tekur boltan og ekkert að því, en Viktor virðist eitthvað hafa meitt sig á þessu. Allt fullkomlega löglegt og eðlilegt við þessa tæklingu, en hérna Viktor liggur þarna eftir, leikurinn enn í gangi. Pétur stoppar leikinn. Ekki gott ef Viktor hefur eitthvað meitt sig, við vonum ekki. Bara vera harður strákur. Það ámstað Smári með þetta allt á hreinu. Þróttarar Rafnandri, en einu vel gert hérna hjá Elvar Inga. Þá kemur Bjarni, Óttur Björnsson kemst þarna á milli og þá halda Fjarðabyggðarmenn áfram. Það allt annað að sjá til liðsins núna í seinni hálfleik heldur en í þeim fyrri. Fá skýringar hjá þjálfaranum hvers vegna og af hverju. Vonan hafi svar við því. Þá að Viktor Örn gefur hérna fyrir. Þetta aðeins og stuttur Ingvar Ásbjörn Ingvarsson. Aðeins og stuttur, þetta efnilegt. Þeir eru búin að fá hérna nokkur hálfæri Fjarðabyggðarmenn og við viljum ekki segja að þetta sé bara alveg að fara dett inn. Við viljum fá mark, við viljum alltaf sjá mörk og ekkert annað. Alveg saman hvað skoraðu. Háspyrna fyrir og boltinn yfir. Elvar Ríki held ég hafi verið með þennan skalla og Þróttarar að gera sig klára hér skiptingu, en Alexander Veigar Þórarinsson á leiðinni inn á og þá spurning hver fer út af. Þrastason og þá kemur Ingvar Viktor Jónsson segi ég og penna þarna alveg á fleyguferð og það er sending fyrir markið og hvað gerist þarna? Þeir bæða þessu frá og Viktor Örn bara sallarólegur þarna og tók hann einhvern veginn á hælinn og hérna nei, þarna brot og Grétar Atli að fara í bókina vantarlega. Jú,
þetta bara hárrétt og það skipting hérna í vændum hjá Þrótturum. Alexander Veigar Þórarinsson á leiðinni inn hér á 68. mínútu og út af fer Rafn Andri Haraldsson, búinn að eiga prýðisleik Rafn Andri og bara flott, gaman að sjá hann aftur, búinn að hafa mikið meiðslastaða hjá þessum strák og var gríðarlegt efni og sín tíma og flottur fótboltamaður og fór til Breiðabliks en gaman að sjá menn eru konir aftur og bara vonum það allra besta með hann og hann sýna okkur hversu megnugur hann og mikill styrkur fyrir Þróttarana. En þá kemur hérna sókn en hún geigar. Það allt í gangi. Staðan 2-0 fyrir heimamenn í Þrótti, topplið deildarinnar. Mark Hlynur Hauksson skoraði fyrsta markið á 16. mínútu og síðan kom annað markið á 25. mínútu sem var sjálfsmark. Og sjálfsmark, þegar ég segi sjálfsmark þá var það sjálfsmark af dýrari típunni, gerðinni. Skoraði okkur að kíkja á þetta á sporttv.is. Seinna í dag þegar leikurinn búinn þegar Gummi Óli búinn að klippa þetta saman og gera þetta fínt fyrir ykkur. En þá heldur leikurinn áfram hérna. Karl Brynjar. Það aukaspyrnu. Þá kemur Alexander Veigar en Sveitfannar hann Sæmundsson bæði þessu frá. Þetta dæmir aðstofadómarinn aukaspyrnu. Það sem sagt innkast. Karlbrynjar, já. Svona amerísku fótbolta núna, á svona aukaspyrnu, dutt, nokkra metra aukaspyrnu. Og að sjá hvað gestirnir frá Fjarðabyggð gera. Penna þeirra svona besti maður. En það að koma önnur skipting hérna hjá Fjarðabyggð en Viðar Þór Sigurðsson að gera sig kláran. Búinn að setja hnút í hárið. Og bara býða eftir að boltinn fari út af. Sveitfannar hérna yfir á Gil Kennedy og taka þetta létt hérna. Hlynur Hauksson var að hlaupa í þetta. Kemur Aron og Alexander Veigar. Hvað gerir Alexander Veigar? Kemur hérna með sendingu fyrir Viktor en Kyle Kennedy nær þessu. Þetta var alveg ágætt og Viktor var ekki alveg nógu sáttur við félaga sín með þessa sendingu. Fannst þetta svo ekki alveg við hæfi en þetta líka eðlilegt. Þar sem að það náðu þess ekki. En þá koma Fjarðabyggðarmenn, Brynjar. Já, þetta auka. Jú, þetta auka. Menn að dæma, menn að mótmæla. Það ekki eðlilegt, menn mótmæla í fótbolta. Það skipting hérna hjá Fjarðabyggð. Inn á Viðar Þór Sigurðsson að koma. Og þetta svo gott sem 70. mínúta og út af fer Hákon Þór Sófusson, búinn að fínn seinni hálfleikur í Hákoni svo far og bara ekkert upp á hann að klaga, bara vel gert. Þá kemur Bjarni hérna með sendingu fyrir markið. Þar eru í smá, þeir vilja horn en Smári aðstofadómari dæmir.
markspyrnu. Heldur þetta fram hérna. Bjarni. Elvar. Og Þróttararnir hérna. Viktor með sendingu og Alexander Veigar en vel gert hérna hjá honum Hafþóri Þrastasyni og þetta er smá misskilningur í hérna og Þróttararnir, nei það er bara misskilningur á misskilning ofan hérna á báðum bóum og þá koma Viðir. Það var nú eitthvað skrítnasta sending sem ég sé en ok, hún rataði ekki en þá kom Þróttararnir. Það er Oddur Björnsson. Gion hérna alveg einn á kantinum og Viktor Jónsson hleypur hérna inn í og Gion og Alexander Veiga með lélegt skot og Kyle Kennedy nær þessu ekki alveg nógu gott. Og þá koma þér hérna Elvar. Já, Karl Brynjar með þetta allt á hreinu, vel gert. Ekki séns. Þá er það Trausti. Þarna er smá, hvað gerist hérna núna? Er þetta? Nei, þetta er önnur tilraun í svona mörkum sem maður vill helst ekki sjá. Smá rock'n'roll hérna hjá Kennedy og Gion. Svona bjóða hættunni heim eins og segir einhvers staðar. En eins og ég segi, ef maður fá svona klöfumörk á sig og það er alltaf svekkelsið mest þegar að menn skoða leikinn eftir og heldur hinn kannski að tapa einhverju leik 2-3-0 og sjá svo að mörkin en það er nú eins og þannig í fótbolta að flest mörk eru koma út á mistökum. Og þá er Karl Brynjar gefur hérna Trausta Sigurbjörnsson og Trausti bara með langan fram. Það verður ekki penna á Bjarni missi boltan, þá kemur Gion Viktor er þarna uppi og við Alexander Veigar eru konið 3 hérna. Þetta var svona aðeins svona misskilningur í gangi hjá Gion. Hann hafði þrjá kosta að velja á hvað hafnaði með öllum. Það var skrítið. Hérna er skipting hjá Fjarðabyggð. Elvar Ingi búinn að eiga fínan leik, fer út af og inn á kemur Martin Sindri Rósendal. Og þetta mun svo vera 77. mínúta. Og þá koma Fjarðabyggðsmenn. Pétur Guðmundsson hérna dæmir aukaspyrnu. Þróttararnir eitthvað að mótmæla þessu. Get ekki betur séð en það sé bara hárrétt hjá Pétri Guðmundssoni. Og það er hérna yfir á Hafþór Þrastason. Hafþór með sendingu hérna til vinstri og þá kemur Viktor Hörn. Og hvað gerir Viktor? Nei, hann þorði ekki í þetta. Grétar Atli þarna fyrir og svo kemur Aron Ýmir og setur þetta í innkast.
Já, það tíminn að fljúga frá Fjarðabyggðsmönnum. Þeir þurfa að fara allan að fá mark í þetta. Það eiginlega svona pínleikið eftir að skilið. En það ekkert spurt að því reyndar. Og það hornspyrna sem að þeir að fá. Nú þau ótrúlegu tíðindi, Grótta komið yfir á Akureyri á móti Þór. Botli Gróttu 1 stig fyrir þessu umferð. Eru konir yfir og það var Markus Andri Sigurðsson sem skoraði þeirra mark sem komið á 62. mínútu. En þá staðan 1-0 í Ólafsvík þar sem að ég ekki að fylgjast með. En það var engin henda. Staðan ennþá 1-0 í Ólafsvík þar sem Grindavík í heimsókn. Síðan hálftími búinn að býja í Bolungarvík Fram og þar 0-0. Svo leikur klukkan 16, þá eigast við HK og KA í Kórnum og þess ber að geta að einum leikur lokið í þessari umferð en það Haukar unnu Selfoss á Selfossi 1-0. En þá koma þeir hérna Viktor Bjarni sendi hérna fyrir á Martin en Martin næri ekki boltanum öskrar eitthvað og sáttu við sjálfan sig og þá Penna Hector Penna og Hafþór Sveinn, hvað gerir hann? Já, flott sending hérna og þetta mark, nei Þrausti Sigurbjörnsson með glæsilega markvörslu. Þetta vantaði allan kraft í þetta skot en sóknin heldur áfram hérna og það Martin og hvað? Viti? Nei, áfram og þá koma Dion Jeremy með sendingu hérna fyrir á Alexander Veigar. Hann með Viktor hérna fyrir fram á sig og Ottur Björnsson kemur í hlaupi hérna. Penna eldir hann og tekur bara boltan á hann. Sé ekki betur. Nei. Hlynur Hauksson, sendingu fyrir Kennedy, Jeremy, allt í gangi. Hvað gerir hann? Já, markið á hann. Þetta var snörpsókn. Bara fyrirgefa mér það að ég sé ekki alveg út í horn hérna. Kemur Kennedy og Hafþór Þrastason og það var að Hector og Hafþór með sendingu hérna til vinstri á Viktor og þeir eru hérna 3, 4, 5 og hvað gerir Viktor með sendingu hérna til hægri og kemur Ingvar Rafspjörn með sendingu og þeir missa þetta fer fram hjá fyrir að Varoni í horn. Já, það má segja það eru gestirnir sem eru eiga undirtökki núna og eru búin að eiga svona síðustu mínútur og svona ekki að sjá þetta fyrir sér í seinna og Penna með drauma skot út á bílastæðin. Maður var kannski ekki alveg að sjá þetta fyrir sér eftir fyrirhálfleikinn en þeir hafa svo sannarlega hlustað á þjálfara sinn og leikplan B svona hefur eiginlega náð að skila sér fyrir utan það náttúrulega þeir vantar mörkin, þau telja en það má taka margt jákvæmt úr þessu en þá kemur skipting hérna hjá Þrótturum og það leikmaður númer 6 Vilhjálmur Pálmason sem að fara inn á og það Aron Lloyd Green sem fer út af 82. mínútu. Þá koma þeir yfir, nei, það Hallur Hallsson
Hér í liði Þróttar og þá kemur Gion Jeremy með sendingu en Hafþór Þrastásson tekur þetta og svo kemur smá misskilningur en allt í lagi. Þróttar að halda boltanum. Þá kemur Hlynur Hauksson. Hvað gerir Hlynur? Það er hérna á nýja mannin. Vilhjálm Pálmarsson en hann þessu ekki. Kaldur en þá, ekki alveg hitta nógu vel. Eins og ég segi þá segja plan B hjá Brynjari Gestssyni og Fjarðabyggðarmönnum hafi nú svona næstum gengið upp. Allavega það var haldið í Þróttarana og haldið þeim frá sér og verið með svona undirtökin í seinni hálfleik en það er bara sem vantaði í þetta plan var með mörkin en það er ennþá tími og meðan það er tími þá er möguleiki og sko sjá hvað ég gera og það er Bjarni. Kemur hérna yfir á sendingu og það er hóspilna. Það var náttúrulega Viktor Örn Guðmundsson sem var hérna hinum megin. Kemur hóspilnan og hvað gerist þarna? Gretar Atli og þeir eiga Fjarðabyggðarmenn eiga innkastið. Sveinn Fannar með innkast og sendingu fyrir. Það er bara Aron Ýmir Pétursson. Þá kemur inn Holspinnan. Við höfum ekki tölu á þeim, nú margar. Þá kemur Pella með skot en þetta er vísfæri. Vísfjari, jæja, síðustu mínúturnar, þetta er að fara að verða búið hér í Laugardalnum í blíðunni. Og Viktor með sendingu hérna á Vilhjálm. Það er yellow, gullspjald segi. Það er varamaðurinn Ingvar Ásbjörn Ingvarsson sem fær það. Það er hornspyrna sem að Þróttarar eiga. Kemur hornspyrna fyrir, þegar Bjarni skallar þetta frá. Þá kemur Martin. Hvað er að gerast núna hérna? Það er gult spjald á Aron Ými. Komið í vekk fyrir að þeir Fjarðabyggðarmenn voru að gera sig klára í upplæða sókn. Bjarni með sendingu hérna fyrir. Það er Karl Brynjar og hann koma Fjarðabyggðarmenn og Stefán
Brynjar missti boltan. Þá koma Þróttarar. Nei, þeir fara ekki langt. Sveinn Fannar, sendingu hérna yfir á Martin. Martin með sendingu fyrir skalli hjá Brynjari og mark! Það er komið mark 2-1. Brynjar Jónasson er búinn að minnka hér munin. 2-1. Lagleg sókn hjá Fjarðabyggðsmönnum og það er svo sannarlega, þetta mark kemur á 88. mínútu, 87. mínútu og það er svo sannarlega nægur tími enn fyrir þá gulklæddu að bara hreinlega jafna þennan leik og fá eitthvað út úr þessu. Eru búin að vera betri aðilinn hér í seinni hálfleik. 2-1 er staðan hér í Laugardalnum. Glæsilegt mark. Þá er bara að sjá hvað gerist hérna. Hérna kemur Kyle Kennedy með þetta strákar að halda haus. Og það er skipting hérna hjá Þrótturum. Síðasta skiptingi þeirra. Þá erum við að sjá svo gott sem Hilmar Ástórsson koma hérna inn á og út af taka hann alveg marga mínútur að fara út af en Hilmar er að fara út af ætli þessi ekki það er Dion Jeremy Akhoff búinn að eiga fína leik, hann er farinn af velli skokkar hérna, fín leikur hjá honum staðan er 2-1 það er nóg eftir og þetta bara gæti Þróttarar örugga fórustu, þetta er það sem er það góða við fótbolta og skemmtilegt við fótbolta að þetta getur breyst svona og það gerir það. Þá er aukaspyrna hérna sem að Hlynur Hauksson ætlar að taka. Sendingu hérna fyrir markið. Kyle Kennedy tekur þennan og þá koma Penna, Hector Penna. Fjarðabyggðsmenn, sendingu hérna á Martin. Sendingu hérna fyrir, hvað gerir? Já, varamaðurinn, hann skallar þetta í innkast. Varamaðurinn segir, það eru náttúrulega 3 nýr komin inn á og þessi bara heitir svo gott sem Hilmar Ástórsson. Svo við höfum þetta á hreinu hérna. Og aftur kemur Hilmar. Stingast frá Penna og hann spennar sig en Trausti Sigurbjörnsson vandanum vaxinn í markinu og grípur þetta búinn að eiga fínan leik Trausti það er ekki þetta mark sem skoruðu þetta stórglæsilegt mark menn næs að segja því Ásmundur Haraldsson ekki sáttu við aðstofardómarann þetta stundu talað um það að þeir séu að taka of mikil völd blessuðu aðstofardómararnir flaggandi brot sem að dómarinn á að taka en nóg um það er Viktor Öll sem að tekur hér skot þetta var nú með lélegri aukaspyrnu sem ég sé Viktor taka sem skotmaður er hann góður og nú fer hérna það er að vera síðastur og þá kemur Hector Penna með sendingu fyrir en Hallur kemur þessu frá og síðan Hilmar og þá verður Hafþór Þrastason á Bjarn Stefán og Stefán yfir á Martin og Þróttarnir ná þessu og bæja þessu frá það var Hafþór og hann ætlar að einhver ævintýri mennska þarna ég veit hvað hann ætlar að gera en það er ekki nóg að ætla það verður að gera og Hector Penna búinn að vera öflugur í liði Fjarðabyggðar Hector Penna og hérna er aukaspyrna brotið á Ingvari Ásbyrni
Ingvarsinni og bara hárrétt og það eru komnar 2 mínútur fram yfir venjulega leiktíma. Það er örugglega 1 mínúta eftir. Ég sé að Greg Reiter er áhyggjufullur, hann er áhyggjufullur. Eðlilega, kemur Brynjar með sendingu fyrir inn í markið og þar er þessu bæja frá Þrótturunum og Fjarðabyggðismenn eiga innkastið. Þetta var nú engin annar en Vilhjálmur Pálmason. Og fara hver að vera síðastur hérna hjá Fjarðabyggð, þeir verða bara hreinlega nú eða aldrei. Og Þróttarar bjarði þessu frá og Hallur Hallsson kemur hérna og þá er Kennedy komin út úr markinu með boltan upp í loftið og hvað hann fer út af. Nú fer Pétur Guðmundsson hvað og hverju að flauta þetta af. Það eru komnar 93 mínútur og þetta fer bara hver að vera síðastur. Við tökum hér eftir hér þegar leik er búið, förum beint í viðtöl og fáum að heyra hvað menn hafa að segja eftir þennan leik. Fínasti leikur sem var hér í gangi. Ekkert um það að klaga og segja. Ekkert upp á þennan leik að klaga. Þetta var bara fínasti skemmtun. Og þá koma þeir Viktor Örn. Og Hallur. Og Viktor Örn. Hér er flautar Pétur Guðmundsson til leiksloka. Þróttur Reykjavík sigrar hér Fjarðabyggð 2-1 í fyrstu deild karla. Þróttarar eru þar með halda sínu efsta sæti, eru konir með 21 stig. Fjarðabyggð enn með 15. Við ætlum að fara í viðtöl og við sjáumst eftir smá. Hej, hej. Okay.